Ɣas yečča tiytiwin, ɣas yuɣal di rrif, ɣas yuɣal di rrif, ɣas xedmen-as-d aṭas n wuguren, aṭas n tserfin, mkul mi ara yeɣli, aɣlay-nni-ines yettarra-t d tanekra, yettuɣal yettbadda am tikkelt tamezwarut, yettuɣal-d s annar, yettuɣal-d icennu, yettuɣal-d yettkemmil abrid-nni umi yefka lɛehd. Idles-agi, mačči kan lɛehd-agi tzemreḍ ad tefkeḍ ɣef aṭas n temsal, meɛna bac ad tefkeḍ lɛehd ad txedmeḍ idles-ik, mačči d ayen isehlen, axaṭer ad tsemḥeḍ di twacult-ik, ad tsemḥeḍ deg warraw-ik, tudert-ik tuɣal terriḍ-tt-id ɣer leqmer, ur teẓriḍ ay ass i k-izegren, wayeḍ izmer ad k-yawi. Ḥamid, fell-as yeɛfu Rebbi, yewwi abrid n Lwennas, yewwi amecwar n Lwennas, netta i yeṭṭef d amedya deg ubrid-agi n tẓuri, wamma lukan i d as-ihwi ula d netta, yezmer ad yecnu ayen akka yakk cennun wigad-agi yuɣalen akk-nni mucaɛen di tizi n wass-a. Maca yefren tizlit tamḥaddit, la chanson engagée, yefren-itt, iẓra mačči d abrid isehlen, maca iqbel-it. Ass-agi, nusa-d kan nella dagi, ama d arraw n At Rgan, ama d imeddukal-is, ama d wid akk i d-yusan akk-nni si tmurt-agi tazzayrit, ad as-nerret tajmilt yuklal aṭas, aṭas, ad as-tuɣal tmeqbert, imi ass-agi zrin ɣef lmut-is 15 n wussan. Twacult-agi n Ḥamid, bac ad d-asen ar dagi, mi ara d-asen ad nxemmet yiwet n dqiqa tsusmi ɣef ṛṛuḥ-is. Mi tekfa dqiqa-nni n tsusmi, ad nekkes leḥjab-agi, ad nekkes annay-agi yellan nnig uẓekka-ines, bac medden ad ẓren tanṭelt taneggarut n Ḥamid Almas, fell-as yeɛfu Rebbi. I tikkelt nniḍen, ad nessuter ad twexxrem seg ubrid-nni, bac ad tizmir ad tṣubb twacult-agi n Ḥamid. Tanemmirt-nwen.